Ente amen na po ni Kapitan Agunin. Agunin ni Apo Kapitan iti Barangay 14. Apo Kapitan Brian Kasabay. Iti panagtutok pa lang Apo ti Barangayan portion ti IFM News. IFM News. IFM News. Inrakurak ni Kapitan Brian Kasabay iti Barangay 14 San Nicolas, Ilocos Norte at tutukan na ti panagrarambol dagiti babbaro iti uneg ti barangay da kuna ti Kapitan apaigitan dati seguridad ken panagpatrol dagiti tanod iti uneg ti barangay da tapno maipasigurado nga awanan ti mapasamak a panagrarambol dagiti nakainom a babbaro. Imbatad ti Kapitan ano pay laeng kaya da amo barangay arisuten daytoy ket obraen da ngem no saan da nakaya ket agpatulong dan iti nailya na pulisya. May naig iti daytoy ket kinuna ti Kapitan asaan kung mga ipaulo ti arak no di ipabuksit laeng. So ano na sir, adda. Yung dito, handa nga minor di edad dito yan. Adda damot ti usto nga taon dito yan. Kan tima ko nakadakwada, tukad ko mag-iinom dan katanda rumrumuwaran no apay pelahan at kadada tarwar nga nin. So nga minandar ko dito tanod mi, nanuwang kang mabalin rinabiidang agronda. Kapnun ti kasama prebentaran ti dito yung kasi pasama kapo. At madi nakababain dito yung adda mo pas pasamak na gulo iti barangay tayo. Mangnamnama dagiti taga Barangay 14 na San Gregorio, San Nicolas, Ilocos Norte nga agbalin anatalged iti barangay da. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.